goningnya harepan peranatal Turta peting baggantina tahun Dinas Perhubungan provinsi Jawa Barat di Woganku petugas gabungan TNI Polri ngalakonan remcek di desa jumlah terminal bus di wewengkon Jawa Barat remcek dilakonan pikir ngajamin angkutan umum anu Merah turtaman piken masyarakat Anebuka karep iinditan Dinas preanatal Turta peting Bagantina tahun. Ngoni harapan perenata turta bagantina tahun atau apa baru sajumlahing persiapan dilakonan Kudinas Perhubungan Provinsi Jawa Barat selesai jina mariksa kendaraan umum atau remcek di sejumlah pul bus pariwisata tur terminal bus. jihiji kisakum Nabes Anu parkir di terminal di Pariksa tim-miti kalangkepan surat kendaraan tapi Kayaan merrna tenna Armadabes Upamadipakai pique ngajamin keamanan panumpang din nyorang lalampahan Nana Kepala Dinas Perhubungan provinsi Jawabarat Heri Antasar Rinandezgen eta kegiatan remcek teh rutin di lakonan kudus Hub nalikanya harepan hari raya Kaos Sellebbaran Natal Turbagantina tahun. Ngecek sarana ya dari mulai uh, ram cek di setiap terminal kemudian juga di foto di terutama bis bis pariwisata karena fokus untuk uh, Natal libur Natal dan tahun baru ini adalah jalur jalur wisata. Lianti Mariksa Kayaan Kendaraan, Dinas Perhubungan Provinsi Jawa Barat Oge Mariksa Jalur-Jalur Anuremen Macet, utamana di Sajum Leng Lelawak Wisata Anuremen di darik deku Masyarakat, Nalika Mapag Beting Bagantina Tahun. Yuana Kurniawan. Bandung TV.